meslektaşlarım ve arkadaşlar, elimizde bir tane 2014 model Jeep Grand Cherokee var. Cherokee mu neyse. V6 motor bu aracımız. Bu aracımızın motorundan ses geliyordu. Baya gürültülü geliyordu ses. Bu aracımızın sağ taraf camshaft, sol taraf camshaft, yani eksantrik milleri değiştireceğiz. Sağ tarafı değiştik, sol tarafı da değişeceğiz. Kısa geçiyorum. Şu gördüğünüz eski eksantrik mili, yani camshaft diyoruz buna Amerika'da. Şurayı görüyorsunuz. Burada aşıntılar mevcut. Bu da rocker arm diyorlar buna. Biz bunlara Türkiye'de piyano tuşu diyorduk. Sibop itici diyorduk. Sibop itici piyano tuşu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunun içinde salmastıra rulmanlar var. Dizili bir şekilde, dairesel olarak. Ve bu bozulmuş şu an. Haliyle bu vurduğundan dolayı eksantrik milini de bozmuş. Bu aracın işleme maliyeti pahalı olduğu için biz bunları komple değişeceğiz. İleride kullanıcı veya bu araç satılırsa alan kişi bu sorunu bir daha yaşamasın diye normalde sadece şunu değişsek, sadece şu emme tarafı eksantrik milini değişsek bu problem ortadan kalkacak bu ses. Ama ileriye dönük yine diğerleri de bozulacak. Biz komple sistemi değişelim dedik. Artık bir dahakine şey olmasın. Binici insan da rahat aracına binsin diye. Onun dışında bu aracımızı bitireceğiz, test edeceğiz. Tabii bunu değişmek için normalde motor ön tarafa açılması gerekiyor. Time and change, zincir zamanlama. Biz motorun sentezi kaçmasın diye kendi tekniklerimizle zamanlama şeyini ayarlamışız. Şurada dişli aparatımız var. Şuraya takılıyor. Bunları toplarken bayat düzgün ve güzel bir şekilde toplamamız gerekiyor. Çünkü aracın çok hassas motorlar. 4 tane eksantrik mili var. Her birinin üstünde eksantrik milik konum sensörleri var, aktuatörler var, solenoidler var. Hafif bir sente kaçması durumunda araç tekleyecek veya check engine yanacak. Bu da bize arıza kodu verecek. Onun için bu işlemi yaparken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu benim 4. arabamı yaptığım aynı işlemden dolayı. Daha da gelecek bu problemler. İşte Amerika'nın ürettiği motorlar böyle maalesef. Güzel motorlar ama işte biraz nazikler. Geç yağ değişimi olursa, zamansız yağ değişimi, motor yağ değişimi, zamansız bakım yapılırsa araçlara problemler çıkıyor. Bunu önlemenin de tek yolu kaliteli yağ kullanıp motor yağını zamanında değişmek. Odur. Aracımız bu. 2014 model bir aracın bu kilometrede sorunu yapması gerçekten sıkıntı. Bu tamamen aracın suçu da değil aslında. Az önce dediğim gibi. Araba nazik ama bu tamamen kullanıcılara bağlı. Aracın motor yağınızı zamanında değiştirin diye öneriyoruz. Periyodik bakımını zamanında yapın. Mekanik ustalar size, teknik ustalar size, servis departmanları, danışmanlar size eğer bu aracın şu işlemi yapılıyorsa, eğer sizin yapılacak diyorsa siz de bunu kabul etmek gibi bir şüpheniz olabilir, olmayabilir. Onu siz kendiniz artık karar vereceksiniz. Aracınızla ilgili detaylı problemler zaten mekanik shoplarda veya yetkili servislerde bakılıyordur. Size bilgi veriliyordur. Müşterilerinize bilgi veriliyor. Aracın işte spark plug'ı değişmesi lazım. Enjektör temizliği yapılması lazım. İşte throttle body, yani boğaz kelebeğinin temizlenmesi lazım. Bunlar araca faydalı şeyler aslında. Yani tamam, kendileri satmak için, ürünü satmak için, para kazanmak için yapıyorlar. Ama gerçekten de faydalı oluyor yani. Olmuyor değil yani.
Bu kadar. Ben bu aracı toplayınca tekrar bir video paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Şu an arkadaşlar biz bunun o tarafı değiştik. Camshaft'ı. Sağ tarafı. Bank 1. Birinci silindir tarafı. Burası da bank 2. Dördüncü silindir tarafı. Şu an polarizasyon ayarımızı da yapıyoruz. Burası çok hassas bir bölge. Evet. Şuradaki şu yaylanma manyetik yani mıknatıslı VVT solenoid geliyor buraya. Şunlardan aktüatör diye geçiyor. 2 tane. Buraya da gelecek aynısı. Bunların yağlı olması lazım takarken. Motor sistemi bu tarafta zincir gergisi yukarıda olduğu için kullandık. Zincir gergisi burada da tam şurada bir yerde. Oraya anahtar girmediği için biz kendimiz yaptık. Evet. Sabah arabayı çalıştıracağız arkadaşlar inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar merhaba tekrar. Jeep aracımız hazır. Şükürler olsun. Bitti. Evet aracın içindeyim şu an. Araç test yapıldı. Yaklaşık 10-15 bin mil. 10-15 bin mil yol yaptık. Şu an bitti aracımız. Motor sesini şimdi duyacağız. Evet. Gördüğünüz gibi motorumuz gayet düzgün. Sessiz. Motordaki şakırdamalar gitti. Gayet düzgün çalışıyor. Arıza kodlarımıza bakıyoruz. Evet. Arızamızda yok. Normalde bir arıza kodu vardı. O da bizden kaynaklanıyordu. Onu da çözdük. Evet, güzel araç, binilir, gezilir bu araçla. Motoru da çok güzel. 2014 model. Kısacası zamanında bakım yapılırsa bu araçlarda herhangi bir problem olmaz. Evet. Enjeksiyon beynini okuyor şu an. Şimdi diagnostik cihazımız. Herhangi bir problem yok. Durduralım. Sadece enjeksiyon beynine bakacağız. Evet, zincir zamanlama ile ilgili bir hatamız olsaydı şuradaki egzoz camshaft pozisyon durumu, şuradaki rakam 64 65 06 gibi bir civarlarda olacaktı. Eksi gösterecekti. Aynı şekil intake yani emme manifold tarafı, o da aynı şekil. Şu an okuduğu değer 128.1. Bu da aynı şekil. Eksi veya normal düz rakamlarla 60-70 civarlarda olacaktı. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ben bu hatayı yaptım. Evet. Ben bu hatayı yaptım. Aracın sentesini bir diş atlatmışım. Ama hiç belli etmiyordu araç çalışırken. Sadece check engine'i yapıyordu ve arıza kodu veriyordu. Egzoz tarafını yapmıştım. Onun videosunu çekmedim. Şurası 25 ile 60 arasında bir değer veriyordu. Şu 117.3 olan yer. Şu an düzeldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet bu kadar. Videomu sonlandırıyorum. Tekrar bir video olursa sizinle paylaşacağım. İyi günler dilerim herkese.